Sebelum kita membaca kitab membaca kitab Sifat 20 karangan Habib Utsman Betawi, sama-sama kita berataan. Kita membaca salawat dahulu Kita membaca salawat dahulu. Setelah itu kita membaca astagfirullah. Setelahnya pun juga kita membaca asyhadu an la ilaha illallah. Mudah-mudahan aja dengan berkat yang dibaca, mudah-mudahan kita seberatan diampuni segala dosa, dan juga dosa orang tua kita, dan dosa keluarga kita, dan dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat. Dan mudah-mudahan dengan berkah yang dibaca kita seberataan selamat dunia wal akhirah beserta keluarga kita, terkhusus orang tua kita dan seluruh muslimin wal muslimat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala bihi mana wa syekhana wa bi salafina salih wa bihi sanadun ilaihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عابد العابدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Wujud artinya ada, mustahil Allah tiada. Dalilnya firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Artinya Allah Ta'ala jua yang menjadikan 7 lapis langit dan 7 lapis bumi dan barang yang di antara keduanya. Maka sepatutnya lah bagi mukmin mu'taqid atau yang beriktikad kuat bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada setiap yang dijadikan atau yang dimaujudkan jua adanya. Nah itu Nabi. Alhamdulillah ini malam sedikit kita membahas di dalam kitab Sifat 20 karangan daripada Habib Usman Badawi, yaitu sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala. Nah sifat yang pertama tadi sudah dibaca, yaitu sifat wujud Allah Ta'ala. Jadi ujar sidin bahwa orang yang beriman, orang yang Islam lagi balik dan berakal, wajib inya meyakinkan, wajib inya beriktikad bahwa Allah itu bersifat wujud. Artian wujud di sini ada pang Allah Ta'ala. Nah, mustahil Allah Ta'ala itu tiada. Nah, adapun di sini adanya Allah bukan bertempat lehbian atau bukan jua menyelimuti kada jua. Ada tupang Allah Ta'ala. Seandainya contoh kita ini sekarang begana di handil lah mian. Nah di sini adalah Allah jar, ada Allah Ta'ala. Seandainya pulang kita di Samarinda, ada juga Allah Ta'ala. Seandainya pulang kita berpindah tempat ke Banjarmasin, tetap pun juga ada Allah Ta'ala. Jadi di mana-mana tetap ada Allah Ta'ala. Nah sekarang selesai sudah kita meyakinkan Allah itu ada. Apakah nang kita lihat ini Allah atau lain? Lain ya kalau lah jawabannya kayak itu. Jadi nang kita lihat ini benda nang diulah lawan Allah Ta'ala. Nah adapun Allah Ta'alanya secara kita, secara hakikat kita kadang melihat lawan Allah Ta'ala. Kenapa? Karena Allah Ta'ala zatnya itu mustahil mun seandainya sidin kadang menampaikan ke kita. Peribahasanya tuh kita dan sidin lain bahan, lain benda lah bian. Jadi kada kawa bersatu. Maksudnya kada kawa bersatu ini kada kawa dikehendaki kita nang mengkehendaki hendak melihat sidin kada kawa. Sama sekali kada kawa. Makanya tertulis di dalam kitab Habib Usman Badawi ujar sidin, dalilnya adanya Allah lihati langit, lihati bumi dan di antara keduanya. Nah disuruh melihati itu bukan melihati Allah dahulu, dilihati itu karena ujar sidin kada kawa kita melihat langsung lawan Allah. Itulah maksudnya biar. Jadi nang kita lihat ini bendanya Allah Ta'ala. Yang kita lihat ini ulahan Allah Ta'ala. Nah jadi di ulahannya itu karena ada gerak,
ada juga diam kena, ada pulang sifat-sifat nang benda nang kita lihat itu. Nah lalu seandainya gerak atau diamnya benda, lalu kita yakin di situ siapa yang menggerakkan benda itu. Nah di situ pang timbul keyakinan bahwa ada Allah Taala di situ, bahwa ada Allah Taala itu. Itulah biar cara bahasa contohnya itu di situ. Jadi wujudnya Allah Taala dalil caranya kita memandang wujud Allah Taala, lihat langit, melihat langit, melihat bumi. Nah kayak itulah bian. Walau seandainya kita contohkan diri kita langsung nih, kita lihat di diri kita, kita kawa bergerak, kita kawa berdiam, kita kawa berduduk. Nah seberatan itu bukti karena ada Allah Ta'ala, buktinya ada Allah Ta'ala. Bukan Allah Ta'ala ada di dalam diri kita, ada kayak itu ya kalau lah biar, ada kayak itu, ada kayak itu. Nah adapun adanya Allah tetap ada dan kada di kiri, kada jua di kanan, kada jua di muka, kada jua di belakang, kada jua di dalam, kada jua di luar, kada jua di bawah, kada jua di atas. Tapi pang ada Allah Ta'ala. Nah akal kita kada sampai, jika hendak dipikirkan tuh secara ilmiah kada sampai, kada mau sampai. Jadi cukup kita yakin dengan hati kita Allah itu ada. Selesai sudah terbian. Jadi seandainya kita kuat ujar guru di wujud, insya Allah tekad yang menyalah, yang sesat itu kita kada bisa tergoda insya Allah. Amun kita kuat di wujud insya Allah ya kalau biar. Jadi semua yang tersirat di dalam otak kita nih, seandainya apa aja kah model jaka contoh umpama kita bisa melihat hantu lah biar. Lalu kita model kita lupakan di dalam pikiran kita siapa tahu jar kayak itu Allah, kada kayak itu juga Allah Ta'ala. Intinya walau tersirat di dalam otak inya, walau di dalam hati inya, bukan nang kayak itu Allah Ta'ala. Jelas nih. Nah itu Pak biar jelas senjata. Jadi nang ada nih bukti ada Allah Ta'ala, bukti adanya Allah Ta'ala itu ya, nang ada kita ini. Nah selesai sudah kita melihat bukti adanya Allah Ta'ala. Lalu tuh setengah ulama sufi mengatakan, ujar ulama sufi, satu bukti Allah Ta'ala itu ada dikarena Allah Ta'ala mengulahkan bukti, mengulahkan ngarannya bukti itu. Jika bahasa kitanya tuh langit kah, bumi kah, imbah itu semua alam semestanya kah, atau nang meisi alam semestanya kah, itu semua tuh satu nama, satu ngaran, lalu dingaranakan itu Nur Muhammad. Nah itulah biar. Jadi semua nang kita pandang, semua nang kita lihat, semua nang kita raba atau nang dirasa itu dinamakan Nur Muhammad. Nah adapun Nur Muhammad ini inya kada kadim. Inya kada kadim. Kenapa pang jadi kada kadim? Dikarena inya lain Allah Ta'ala. Dikarena inya lain Allah Ta'ala. Kenapa jadi kayak itu? Karena kita bisa melihat, karena kita bisa memandang, dikarena kita bisa meraba. Nah di situ dalilnya. Dalilnya di situ. Nah, seandai kita mengqadimkan itu, seandai kita menuhankan Nur Muhammad, berarti Nur Muhammad, berarti Tuhan ini kawalah dilihat, kawalah diraba. Karena mungkin sedangkan kita yakin di dalam sifat 20 Tuhan enggak ada kau diraba. Ada kau diraba sama sekali. Nah kan kayak itu ya kan bahasa anunya toh. Nah cuman pulang masalah qadimnya Nur Muhammad atau kada qadimnya Nur Muhammad tuh berbeda cara orang. Ada yang memadahkan qadimnya itu menurut sifatnya, ada yang memadahkan qadimnya itu menurut af'alnya, ada yang mengatakan qadimnya itu menurut asmanya. Itu berbeda pendapat ulama lah. Nah cuman kita lebih ambil apik, kita lebih ambil jaga-jaga masalah etikat ikadusegan mengqadimakan Nur Muhammad. Nah itu aja intinya. Jadi aman juga kita etikat, insyaallah kada sasat juga kita etikat, insyaallah kada mau sasat. Insyaallah. Apa jadi dalam murdah itu wa kullu ayin atar rusulul kiramu biha fa innama ayatu haqqin minar rahmani muhdatsatun qadimatun sifatun. Yalah ya. Ayatu haqqin, tanda-tanda kebesaran Ar-Rahman Tuhan kita tuh muhdatsatun, tanda-tandanya, bukti-buktinya itu muhdatsat. Tahu jalan kita lah kan muhdatsat itu apa? Baharu. Muhdatsat itu bukan qadim, baharu.
Nah itu jadi tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala. Nang kita lihat berataan ini semuanya baharu. Tapi apa nang qadim? Qadimatun sifatun mausufi bil qidami. Jadi nang qadim itu sifatnya. Jika bahasa contohnya itu nang inilah ya. Kita boleh mengqadimkan Nabi Muhammad asal kita yakin, asal kita paham dengan sifat-sifatnya itu. Tapi bukan zat daripada Allah Ta'ala lah. Jadi Nabi Muhammad ini bukan zat dari Allah Ta'ala kada. Jadi nang bisa orang mengqadimakan tuh sifatnya. Mati ijikin dulu lah. Amal ibadat beratahan hancur. Kada hanya nang amaliyah sedekahnya, sembahyang gin kita bisa kada diterima Allah Ta'ala, syirik hukumnya. Nah syirik hukumnya syirik hukumnya ya Allah lah. Mudah-mudahan jadi kita mengambil apik kejalahan, kita mengambil apik bahwa nang kita pandang, nang kita rasa, nang kita lihat itu bukti ada Allah Ta'ala, bukan dikarenakan nang kita lihat nih ada, katanya buktinya ya, buktinya aja ada Allah Ta'ala. Maka itu telah ya, maka itu syukur alhamdulillah. Mudah-mudahan kita pingkuti sampai kematian nang kene tekad lah. Mudah-mudahan yang kita kisah nang di dalam kitab, mudah-mudahan kada pernah lagi berubah. Tekad yang kita yakini ini. Insyaallah itu benar. Insyaallah bujur nang dari guru-guru kita juga insyaallah. Nah, tinggal kitanya aja lagi, mudah-mudahan taufik hidayah Allah Ta'ala itu selalu diberi ke kita, lalu kita bisa mengikuti, kita bisa berpegang dengan tekad yang kayak itu. Habis masalah wujud sudah lah kan. Padahal panjang bang masalah wujud nih, jaka hendak dibahas bujur-bujur panjang benar. Bisa kada habis sok. Cuman dia jigen disingkat-singkat aja lah, biarnya ngaran bukan ini paham mana juga sudah insyaallah masalah wujud nih. Bagus tuh berganti bang lah, berganti penjelasan bagusnya nih. Tidak apa-apa ya Allah, lu tukang dengarakan gak ada apa-apa juga nih. Itu tadi. Kidam artinya sedia Allah Ta'ala sudah ada ya bahasa kitanya kita jikin lah ya. Sudah terdahulu Allah Ta'ala itu, maka mustahil didahului Adam, maka mustahil ada yang mendahului, entah itu hidupnya, entah itu kekuasaannya, entah itu segala-galanya telah. Jadi mustahil ada yang bisa mendahului. Kalau yang umpama contoh nih, ada orang menyambat bahwa Allah Ta'ala itu maulah Nabi Muhammad, jadi ada orang lagi selain pada Allah maulah juga Nabi Muhammad sebelum Allah Ta'ala. Itu lain kayak itulah ya. Itu kata kayak itu tuh mustahilnya. Nah, itu ya. Artinya Allah Ta'ala sudah terdahulu daripada yang lain. Dalil buktinya ada Allah Ta'ala itu, buktinya sedia Allah Ta'ala itu huwal awwalu huwal akhiru. Allah Ta'ala juga yang terdahulu, ia juga yang terkemudian. Terdahulunya pasti di sorangan itu ya kalau lah ya. Nang dahulu yang kisah nang di dalam kitab tu apa jasidin? Aku jasidin. Mengagungkan namaku dengan seagung-agungnya. Jasidin sebelum sidin maulah segala makhluk ini. Setelah sidin ulah di apa? Ada setengah pendapat ulama telah yang jasidin tu apa kalimatnya tak
Setelah sidin nih hendak menampaikan keagungan sidin kepada makhluk nang sidin ulah, lalu sidin ucapakan itu Bismillahirrahmanirrahim. Nah itu adalah Bismillahirrahmanirrahim. Lalu jadi seberataan. Ada nangka itu tak kisah setengah pendapat ulama. Jadi kalimat Bismillah itu dalam luar biasanya. Jadi sebelum Allah Ta'ala mengulah segala sesuatu, jadi dari kalimat itu tuh jadi bisa terulah segala macam sesuatu itu. Kalau dalam bahasa pengertian Bismillah, bahasa kitanya apa ya? Dengan nama Allah lah ya. Dengan asmanya, dengan sifatnya, dengan af'alnya. Ar-Rahman itu orangnya pengasih, Ar-Rahim itu orangnya juga penyayang. Nah itu ya. Jadi dengan karenanya, dengan kehebatannya, mun seandai kada pakai ngaran itu, mun seandai kada pakai kehebatan itu, kada mau jadi beratan ini kada mau jadi, maka pulang aja di dalam hadis itu apa aja, nang artinya aja telah. Amun seandainya gawian pekerjaan kada diawali dengan bismillah maka pekerjaannya itu kada ada berkahnya, bahkan karena kebanyakan nang kada baiknya Nah itu salah satunya. Makanya bagus benar mun kita mengawali ke apa kagawian kita dengan bismillah. Insyaallah seandainya kita masih belum mendapatkan rahasia bismillah, kada apa-apa, yang penting diamaliyahkan bismillah itulah ya. Dalam kalimat bismillah itu dalam luar biasa. Insyaallah dalam benar. Cuman kadang-kalanya kita seakan-akan sepele aja bismillah itu, padahal kada sepele. Karena kita nih ada, karena langit juga ada, karena pulang arash ada, karena pulang benda-benda yang hebat-hebat itu ada, karena bismillah itu. Mun kada pakai dengan ngaran sidin, siapa nang kau menjadikan ada segan ngalihnya kayak ini contohnya lah bian kita berlepas daripada kudrat iradat Allah Ta'ala umpamanya. Jadi kita pian Allah Ta'ala jangan lagi ngurusi ulun umpamanya nih, kawalah kita apa-apa, kawalah kita hendak melakukan segala sesuatu kada kawal ya. Makanya dengan bismillah makanya dengan ngarannya iya. Nah itu bang, ya kan bahasa kalimatnya kayak itu. Cuman mun secara hakikat pulang, amun secara hakikat bismillah itu sudah diucapkan lawan Allah tuh. Walau seandainya kita makhluk semuanya lupa, tetap bismillah itu tetap ada di diri kita beradaannya. Dikarenakan apa? Jadi kalau mun seandainya masih ada di diri kita, mun seandainya kada ada lagi, kita kawa macam-macam kita ini sudah bergerak kada kawa, berduduk kada kawa, berpendera kada kawa, ya kalau lah. Makanya karena bismillah itu masih ada, lalu kita kawa macam-macam. Sebagaimana contohnya kita sembahyang kawa, sebagaimana kita sama puasa kawa. Jadi sembahyang nang ingatkah orang, ataupun nang kada ingatkah orang, dikawa akan inya itu karena bismillah tuh. Bukannya karena inya seorang kada, walau inya kada mengucap bismillah, walau inya kada ikhlas sembahyang, tetap karena bismillah inya kawa sembahyang. Nah itulah hebat kedalaman bismillah nih, hebat luar biasa. Ya jar kisah di orang bahari itu jar membaca akan menawar banyu tuh. Dan kita kalau lah menawar banyu Fatihah 3 kali kalabian. Ayat Syifa mulai ayat pertama sampai ayat ke-6 tak. Imbah itu pulang salawatnya pulang. Imbah itu pulang berkah la ilaha illallah pulang. Itu gin belum tentu kabul lagi kita. Ada orang bahari kan ada panjang-panjang. Bismillah orang bahari kan. Itu aja, cuman orang sudah jadi. Nah itu Jepang orang ini sudah yakin dengan asmanya, dengan kudratnya itu Bang. Tapi simpon pastinya tauhid, kada mungkin Bang ada simpon. Artinya tauhidnya pasti sudah menguasai, diamalkan juga pasti sudah. Nah itu Bang kehebatannya orang belajar tauhid nih. Nya ilmu agama lah pian larang mahal ilmu agama nih. Jadi jika dibanding dengan harta yang ada, dibanding dengan gawian dunia yang ada, jauh rezeki yang ilmu ini luar biasa ganalnya. Nah kayak di kisah ini malam kita tahu kisah-kisah wujud, kita tahu kisah-kisah bismillah. Kada ada Bang di pasar lah ya. Di pasar kada ada, insyaallah kada ada. Larang benar.
larang benar. Nah, mudah-mudahan kita mensyukuri dengan takdir Allah Ta'ala nang sidin jua ta. Allah Ta'ala jua hendak menampilkan ilmunya di kita seberataan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita bersyukur. Mudahan bersyukur kita. Masalahnya ini ilmu insya Allah menyamani kita, bukan menyakiti kadang, insya Allah menyamani kita seberataan. Nyamannya kena berkakalan kadang Jepang kayak dunia sini kada ya Allah biar. Ada ya kalau apa tadi nang dibaca ta walibasut taqwa dzalika khairul lahum lah kan. Pakaian-pakaian orang takwa itu lebih baik daripada mereka itu nang berpakaian apa libasayuwari ya, dengan pakaian-pakaian dunia tuh. Jadi lebih bagus pakaian takwa, lebih bagus orang nang bisa ma'amaliyah atau ma'amalkan takwa daripada orang nang ketujuh nang senang pada lawat dunia. Itu lebih bagus orang nang bertakwa. Nah, mudah-mudahan kita orangnya nang bertakwa itu mudah-mudahan cepang lah. Dan kita minta lah ya. Kita minta lawan orang nang pemurah. Kita yakin deh insyaallah yakin benar. Apalagi hubungan ini insyaallah yakin benar ya kalau kudrat irada tuh yakin dah tuh sifat-sifat orang lain sifat kita tak leh ya kayak wujud sifat orang kidam sifat orang karena bakok nang kita kisah orang sifat orang juga artian sifat orang ini karena pernah kurang dan karena pernah berubah ya kalau leh nah itu pulang kita kembali pulang ke dalam ke asma pulang kayak Ar-Rahman orang ini pemberian itu pemurah lah, pamurah. Artian pemurahnya ini Allah Ta'ala kada pernah kurang. Artinya siapa aja makhluknya kada bisa menyamai pemurahnya Allah Ta'ala. Satu makhluk nang luar biasa pemurahnya itu Rasulullah. Nah Allah Ta'ala pun pemurah juga, tapi Allah kada makhluk. Cuman Allah hendak membuktikan bahwa sidin itu pemurah, lalu diciptakan nang pemurah itu. Nah cuman Allah ini lebih lagi pemurah daripada makhluk yang diciptakan itu. Kayak para Rasulullah nang kayak sejarah ya Rasulullah, aku ya Rasulullah karindangan lawan si umatku ni ya Rasulullah. Jaka bahasanya aku ni wani berkorban jiwa ragaku gasan menyelamatkan umatku seberataan masuk ke dalam surga. Itu Rasulullah. Nah adapun Allah Ta'ala pang lebih pemurah pada itu. Makanya jadi guru seandainya yakin sudah kita paham dengan Allah yang bersifat pemurah, minta kita di situ. Mun sudah kita meminta yakin bersifat pemurah yang kita pintai, insya Allah dikabulkan dikarenakan pemurah. Jadi jangan sampai ada ragu lagi dalam hati kita beradaan. Namun sudah orang tuh bersifat pemurah, kadang mungkin berubah pemurah itu. Kadang mungkin berubah, insya Allah. Wayahini kah, atau nanti kah, atau di padang mahsyar kah, tetap kada pernah berubah. Tetap sifatnya pemurah sampai sehabis-habisnya pemurah. Nah cuman kita di sini itu pang, kita di sini wadahnya ya kalau wadahnya kita bertanam-tanaman. Nah itu aja pang. Jadi selama kita masih ada nafas, kita yakinkan aja dalam ya. Kita yakinkan selama kita masih bergana di dunia, masih hidup kita yakinkan aja Allah itu pemurah. Minta lawan nang si pemurah, insyaallah diberinya. Insyaallah diberinya. Anak surga aku beri, aku pemurah bang ya Allah Ta'ala. Anak neraka kah? Aku beri jualnya hendak. Ya kalau lah ya orang ya pemberian, kada pernah engken Allah Ta'ala nih. Ya lah, biar kada pernah engken. Maksud engken itu kada pernah pelit. Nah itu Allah Ta'ala kada pernah pelit. Kada pernah. Wa imma secara hakikat, wa imma secara syariat. Kada pernah pelit Allah Ta'ala. Itu kalau etikat kita lah. Itu pegangan kita lah Allah Ta'ala. Tapi wabil khusus lah bian. Wabil khusus nang kita kisah apabila kita meminta untuk kebaikan aja, untuk gasan akhirat aja. Tapi kalau untuk dunia mun kawa kada usah gini pinta masalah kayak itu. Jadi khusus gasan akhirat, khusus gasan kenyamanan akhirat banyak-banyak kita meminta. Ya Allah, sebagaimana contohnya nang kayak inilah, sebagaimana contohnya ya Allah, mudahan ulun matikan husnul khatimah. Ya Allah, mudahan ulun digolongkan lawan orang-orang nang baik kena pas mati. Nah itu benar lagi mintanya kita tak. Ya Allah, keluarga bahari yang sudah meninggal mudahan ia selamat berataan.
ulun yakin pian pemurah Allah Ta'ala di kitab sudah dikisahkan kayak itu bahwa sifat pian ini kada pernah kurang, dan sifat pian ini mulai wayah ini atau nang terdahulu dan terkemudian sama kayak itu berataan sifat pian kan kayak itu telah pian. Insyaallah kita yakinnya kayak itu kabul, insyaallah dikabulkan. Ud'uni astajib lakum, ud'uni astajib lakum, insyaallah dikabulkan. Ya lah pian nih. Insyaallah sifat Allah Ta'ala. Maka di awal-awal Quran tuh bismillah adalah ya. Bismillah itu di awal-awal Quran. Mudah-mudahan kita beratah yakin lah. Mudah-mudahan sudah dikisah alhamdulillah. Mudah-mudahan masuk ke dalam kita seberataan ya Allah. Cuman bagi nang kada ngarannya tariqatul muhabbah itu hada tariqatuna tariqatul muhabbah, tinggalannya bahasa tarikatnya itu kayak itu. Ini jalan suluknya orang yang bertauhid, yaitu jalan kecintaan inya lawan Allah. Nang dicari itu kecintaan Allah itu nang dicari akan. Salah satu amaliyah kecintaan lah, salah satu amaliyahnya cintanya Allah lawan makhluknya itu yaitu banyak-banyak membaca salawat. Paling gadanya di situ salah satunya. Apa jal dalam hadis itu ya, man shalla alayya wahidan sallallahu alaihi asyra, ada juga sallallahu alaihi biha asyra, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Papadah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ujian Nabi kita, siapa orang nang bersolawat, nang mengucapkan solawat walau sekali saja lawan aku, ujian Nabi kita, niscaya Allah nang menyelawati inya, membalas solawat inya itu 10 kali rahmat. 10 kali rahmat, bukan pahala lah. Jadi kita bedakan dulu mana sawab, mana rahmat, kita bedakan. Amun pahala itu bisa gagal, bisa kada jadi pahala. Munnya ada ria, ada ujub, ada takabur, tuh hilang pahala itu, bahkan jadi dosa kena. Nah, adapun rahmat di sini kada biar ria kah, biar takabur kah, biar nang kaya apa kah, tetap diterima, tetap dilayani. Jaka bahasa kitanya tuh kayak itu rahmat le, lawan dingaranakannya juga rahmat kan. Rahmat tuh bahasa kitanya kasih sayang. Kita ini disayang oleh Allah Ta'ala apabila kita mau ucap salawat itu. Nah ya, sampai-sampai ujar guru bahari di kisah ujar sidin, kita ini begawi amal-amal yang baik, yang kita cari itu rahmatnya. Nang kita cari itu rahmat. Amun seandainya tuh kita tahu di situ letaknya rahmat, insya Allah kita lepas daripada siksa neraka. Lepas siksa neraka. Amun kita tahu di situ rahmat. Tapi nang alihnya nih kita nih kada tahu di mana rahmat tuh ada. Nah sekarang kita tahu nih rahmat nih ada di salawat. Tuh dalilnya salawat nang tadi dikisah. Satu, kita membaca salawat, Allah memberi kita, membalas salawat kita dengan 10 rahmat. Kan syukurnya alhamdulillah. Pulang si rahmat ini, amun seandainya ujar guru tuh 1 rahmat aja tuh kita sudah ditampaikan Allah Ta'ala nih, dilihatkan sekarang ya dunia lawan surga-surganya diberi Allah Ta'ala 1 rahmatnya aja. Itu pang beda lah pian. Ibadat tuh bedanya di situ. Satu ibadat itu ada pahala, yang kedua ada rahmat. Nah ada di sini rahmatnya kan, bagusnya di situlah. Mudahan kita paham ya, mudahan dipandang, mudahan kita pandangnya tuh rahmat di situ lah. Rahmat kita gampang-gampang. Jika hendak pulang di dalam kan masalah rahmat ini luar biasa tak? Luar biasanya lah rahmat Allah Ta'ala, kasih sayang Allah Ta'ala. Sebagaimana contohnya kita baca lah sama-sama leh, kita baca nabi salawatnya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah itu 10 rahmat diberi Allah Ta'ala. Kasih sayang Allah Ta'ala langsung diberikan ke kita. Itu janjinya Allah Ta'ala.
walau riya nang membaca, walau takabur nang membaca. Nah, itulah biar itu. Salah satunya pulang pendapat ulama tuh. Kenapa jadi salawat ini menjadi rahmat? Karena Allah memuliakan nabi, memuliakan nabinya kita telah memuliakan Nabi Muhammad itu apa aja? Ikraman lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena untuk memuliakan nabi kita. Mudah-mudahan. Kayak sebagaimana contohnya kita umpama bersedekah lah biar. Bersedekah kita nalangi orang kita, nah beratan tuh pahala aja tak, pahala aman ikhlas tak, bisa jadi kena pahala tuh kena berubah menjadi rahmat, bisa jadi kena pulang berubah jadi apa macam-macamnya, bisa jadi maghfirah. Tapi yang paling penting tuh jadi rahmat pang lah, itu yang paling penting. Nah adapun di sini tadi salawat sudah jadi rahmat kan, sudah jadi yang paling bujurnya sudah. Jaka bahasa itu yang kita harap-harapkan di dalam ibadat tuh. Jadi jaka bahasa ulang nih sawab pahala lawan rahmat, lebih orang mengharapkan rahmat itu, rahmat yang diharapkan orang. Padahal jaka bahasa muntung nih kada juga pangluyuh nih membaca sebuting salawat. Cuman Tuhan membalaskan 10 tanda kemuliaannya Rasulullah, tanda kemuliaannya Rasulullah, tanda Allah juga memuliakan Rasulullah. Luar biasa. Mudah-mudahan kita ketujuh bersalawat ya Allah biar artian ketujuh bersalawat itu tahu dah bahwa salawat ini rahmat jadinya, bukan pahala lain. Rahmat itu kasih sayang, cinta Allah Ta'ala dalam salawat itu, walau 1 kali dibalas dengan cinta yang 10 kali. Allah cinta lawan itu 10 kali. Kita lanjut sedikit lah ya. Kita lanjut sedikit. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia memberi syukur, wajib menjadi dirinya itu syukur. Syukur itu ridho leh yang senang, wajib syukur, wajib senang. Dikarena apa jadi senang? Dikarena Allah Ta'ala itu menjadikan inya mukmin. Jelas lah biar itu senangnya kita. Dan muslim dikarena taufiknya adanya ya kalah ya. Nah itu pang jadi kita senang tak. Kenapa? Jadi kita nih orangnya dipadahkan wajib bersyukur dikarenakan kita diberi Tuhan iman, dikarenakan kita diberi Allah Ta'ala Islam. Nah itu pang kita disuruh bersenang-senang lah ya, disuruh berbahagia. Jakanya kawan tuh bahagia dengan segala-gala waktu itulah ya, segala-segala tempat tuh, walau garing kah, walau kada berduit kah ya, kalau lah selama masih ada iman wajib senang. Selama masih ada iman, masih ada Islam tuh jangan lagi bakal kasah sudah. Itu nikmat paling kenal, nikmat yang paling besarnya itu ya. Dikarena itu juga hendak kena selamat, dikarena itu juga hendak kena nyaman di surga kena. Pun itu kadang-kadang mungkin masuk surga, ada mungkin nyaman. Nah itu jabang lah. Maka pulang itu pemberian yang dari Allah Ta'ala tanpa kita minta, tanpa dipinta. Adalah kita bisa meminta itu leh, atau orang tua kita akan memintakan itu adalah biar kan ada juga itu langsung diberi, Nabi Adam pun gini, masya Allah kada dipinta juga kan, harusnya gini kita Nabi Adam pun kada dipinta, sama pun kita juga. Mudah-mudahan lah biar apa aja, wa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab ya Allah. Dan apa-apa yang kejadian akan jadi musibah asabah tuh maknanya bisa jadi apa aja kejadian ya Allah. Apa-apa nang segala apapun yang kejadian akan di diri nyawa, di diri kamu dan di langit kah dan di bumi kah, semua itu sudah tertulis di dalam ini kitab ya kalau mentafsir apa tafsir Jalalain itu kalau Lauhul Mahfuz ya kalau biar amunnya tafsir sawi, tafsir orang-orang tasawuf itu di dalam kudrat iradat Allah Ta'ala sudah ditentukan berataan tuh, nang berataan nang kita gawi, kita jadi orang apa itu berataan sudah ditentukan. Orang ini jadinya Islam,
kulitnya putih, wajahnya bungas, bininya 2 umpamane atau bininya 1 kah umpama sudah dijadikan ditentukan dah. Jadi kada ada nang kesahanuan lagi udah. Nah, jadi seandainya tuh ada nang kayak itu, jadi kita jangan lagi dah, jangan menyalah-nyalahkan lagi udah. Artinya menyalahkan tuh boleh jadikah kita kada senang lah. Nah itu Jepang. Boleh kita kada senang kah atau kada menerima kah atau kada boleh gitu. Selama masih ada iman aja, selama masih ada Islam aja wajib hukumnya bersyukur. Hukumnya wajib bersyukur. Nah tapi kalau seandainya biar sugih, biar bungas, biar banyak harta, biar jabatan tinggi dipandang orang, tapi kada beriman, nah itu habisan. Habis itu kada mungkin lawas, kada mungkin bagus juga akhirnya kena. Apa jad wama hayatad dunya illa mata'un gurur, illa mata'un gurur. Ya Allah Ta'ala nih dalam Quran nih tidak dan sesungguhnya tah dengan apa-apa nang kenyamanan dunia ini, bahwa ini kenyamanan dunia ya Allah Ta'ala ini mata'un, ini tipu benda nang menjadi tipu dayanya aja, bukan bubujuran. Nah itu ya Allah Ta'ala lah pian ujar Allah nang mengulang ini dunia. Ya Allah, mudahan kita paham lah pian, mudahan kita paham. Ini jaka bahasa ulun, contoh lah ulun ini bolah korek ya kalau lah ini korek ulun nang bolah, lalu ada orang pakai korek, ujar ulun ini korek kawa dipakai selama 1 jam. Ini ulun sudah sambatakan karena ulun nang molah korek itu, tapi si orang nang makai ini karena kada pintar. Itu coba karena kada pintar, karena kada bakal, itu jadi intinya kada bakal, lalu dipakainya sampai 2-3 jam. Kada mungkin kawa, kada mungkin kawa. Sudah ulun madahakan nang molah korek ini kawa dipakai sejam aja. Jelas aja ya. Di Quran sudah ada kayak itu. Nah tinggal orang nang bakal, orang nang berpikir aja lagi paham kah, kan gitu lah pian. Ya jaka bahasa contohnya kayak itu pian. Tapi kalau seandainya Allah Ta'ala sugihakan syukur aja juga. Yang penting iman masih ada disugihakan Allah Ta'ala, dimuliakan di dunia Allah Ta'ala, kada apa-apa, terima aja juga. Tapi tetap lebih lagi menerima nang iman tadi, lebih lagi mensyukuri iman nang tadi. Nah itu Jepang lagi pulang, itu Jepang labian, lebih kita syukuri iman ketimbang nang lain. Jaka contoh hari ini kita dapat duit 70 juta umpamanya iman kita masih kakak itu aja nih, kita wajib tuh khawatir bagi diri kita masing-masing nih. Nah tapi kalau seandainya kita nih di hari ini iman kita tambah kuat Allah Ta'ala, karena kita tahu kisah-kisah Allah Ta'ala nih, nah kita senang di hari ini walau kada dapat duit 70 juta kada bapak. Nah itu ujar siapa ya? Ujar nang di dalam kitab. Nah itu ujar Rasulullah juga kayak itu. Mudah-mudahan. Nah jadi pian wujud amaliyahnya, amalannya orang yang sudah meyakini wujud, orang melihat segala sesuatu itu bukti ada Allah Ta'ala. Nah adapun kidam amalannya banyak-banyak bersyukur. Nah, bersyukur dengan lidah, ujar guru Bahari banyak-banyak mengucap alhamdulillah. Nah kita amalkan mulai malam ini alhamdulillah. Seandainya Bahari kita kada bisa mengucap alhamdulillah nang diulah amalan nih. Alhamdulillah ya pang kita nih kadang, cuman kadang-kadang kadang jadi amaliyah dah. Nah, jadi kita ulah amaliyah barang 50 kah sehari mau ucap alhamdulillah ya kalau lah. Barang 100 kah kita mau ucap alhamdulillah ya. Alhamdulillah aja kin cukup aja ya. Seandainya kada pakai alhamdulillahirabbil alamin kada apa-apa ya. Ya kepanjangan ya. Kada apa-apa silakan alhamdulillah aja kada apa-apa. Tapi bagus lagi panjang. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi hadana bil huda wa dinil haq. Ayo panjang ada apa? Biar panjang-panjang hafal aja juga ya kali. Ya hafalan juga ya kalau lah. Nah itu tapi sepaling pendeknya amalan kidam alhamdulillah. Nah itulah. Alhamdulillah amalannya. Bersyukur kita lawan Allah Ta'ala. Nah mungkin sampai situ aja dulu lah biar mudah-mudahan dengan pembacaan kitab sifat 20 kita semakin buah iman, semakin bagus iman, dan mudah-mudahan kita semakin parak lawan Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan kita
selamat dunia wal akhirah beserta keluarga kita, jiran tetangga kita, terkhusus orang tua kita. Dan mudah-mudahan seberataan selamat dunia wal akhirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل اسم يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وأعمتنا على سنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.